Buenos días, buenos días. Me está sorprendiendo, ¿no? No, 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 es que no te he visto. No alcanzo. Sacará, sacará. ¿Qué? No, no sé. Palatino yung vibe. Ito sa Duba, no? Palatino. Grabe na. Atras, atras, atras. Sige.